Me revoici les filles. Donc après le cache-sourcil, voilà encore une autre extravagance, le maquillage Lady Gaga. Donc vous avez vu la petite photo qui a défilé juste avant. C'est un maquillage donc, inspiré par Lady Gaga que j'ai essayé de reproduire mais à ma sauce. Donc j'ai essayé de faire le plus ressemblant possible. Donc c'est organisé avec Makeup Addict 57. Je vous mettrai le lien dans la barre d'infos. Normalement elle aussi elle a fait sa vidéo, dès qu'elle aura posté je courrai pour voir ce qu'elle a fait, parce que je suppose qu'elle a dû faire quelque chose de magnifique, de largement mieux que moi. Donc j'espère en tout cas Liline que tu aimes ma représentation du make-up de Lady Gaga par rapport à la photo qui a été montrée. Bon, j'ai pas la perruque blonde, mais en tout cas j'ai essayé de me rapprocher le plus possible de ce qu'elle a pu porter. Alors j'ai toujours mon cache-sourcil, j'ai voulu monter en fait un peu plus mes fards pour adapter par rapport au regard parce que je voulais vraiment que ça se voit, et j'ai tracé un trait au crayon en premier et repassé par un fard à paupières beaucoup plus clair comme Lady Gaga. Donc la seule différence avec Lady Gaga normalement c'est que je suis pas blonde. Alors j'ai commencé par appliquer ma base, voilà. La Shadow Insurance de Too Faced sur toute la paupière mobile. Qu'est-ce que j'ai fait ensuite? J'ai pris un pinceau plat, j'ai pris le 242 de MAC avec le Shroom de MAC aussi, et je l'ai mis sur toute la paupière mobile. En fait le Shroom, quand on le met comme ça, on a l'impression qu'il n'y a pas de coloration, on peut penser que c'est la même couleur que la peau, alors qu'en fait, excusez-moi, je règle un peu plus mon miroir, alors qu'en fait il ressort carrément. Il y en a qui ont eu la chance d'obtenir des places pour aller voir Lady Gaga, donc les filles qui veulent se maquiller comme ça pour rendre hommage à cette star mondiale, franchement n'hésitez pas, je vais vous donner toutes les astuces pour y arriver. Et en plus c'est tout facile à faire, il n'y a pas de complications spéciales. Ensuite j'ai pris le Carbone de MAC, un fard mat noir avec un pinceau crayon que j'avais eu chez Coastal Scents. Là j'en mets uniquement sur la pointe du pinceau et on va tout de suite marquer un cut crease. On va marquer en fait le creux grâce à ce pinceau là. C'est vrai que Lady Gaga fait des maquillages très surprenants. C'est pour ça que j'adore cette femme là. Non seulement pour ses looks extravagants, malgré que sa musique soit très marketing, elle a une personnalité où elle ose tout porter, tout et n'importe quoi, faut dire ce qui est vrai. Mais au niveau des maquillages, c'est absolument magnifique. Alors je dégrade le cut crease en l'estompant en fait sur les bords. Je rajoute du noir peu à peu. Alors Lady Gaga sur sa photo a les yeux marqués arrondis, donc on va essayer d'adapter le maquillage en fonction de mes yeux pour essayer d'obtenir un résultat à peu près semblable. Quand le cut crease est marqué, je vais prendre un pinceau plat type 10S Makeup Forever avec le fard à paupières qui s'appelle Deep Truth, qui est un bleu marine très foncé et magnifique, bleu jean à peu près, et on va aller le mettre juste au-dessus du noir en douceur. On va en mettre ici aussi. Parce que sur le maquillage, c'est quand même une espèce de bleu jean qu'elle a sur les yeux, et j'ai trouvé ça magnifique. Je me suis dit le plus adapté quand même c'est le Deep Truth. C'est vraiment celui-là qui va faire tout le maquillage. Ensuite, je vais essuyer légèrement mon pinceau dans un Kleenex. Je vais prendre le Fresh Water
de chez MAC aussi, qui est un bleu plus clair que le Deep Truth. Vous voyez, il y a une différence quand même. On va le prélever un petit peu et là pareil, on va mettre juste au-dessus du Deep Truth pour dégrader en fait le bleu. Ce qui va donner en fait un effet un peu plus fondu au maquillage. Ça va accentuer en fait le côté bleu. On va remettre un peu de Deep Truth quand même. Vous voyez, en fait, on me fait un mélange de bleu et c'est ce qui va donner cette super couleur. Je vais rajouter du carbone, du noir, pour réintensifier le creux. Parce qu'elle a un maquillage qui est quand même très très intense. On va revenir en fait dans le coin interne juste là, avec le noir. On va reprendre un peu de Deep Truth et on va dégrader. Voilà, bon, je l'ai un peu trop marqué mais on va essayer de l'estomper. Donc on passe à l'estompe. Je vais prendre le Vanilla de chez MAC avec mon gros pinceau estompeur de chez Sephora, le numéro 21. Et on va estomper les bords. Flouter au maximum. Alors on fait attention au cache-sourcil, évidemment. On va enlever le surplus ici. Je sais pas ce que vous en pensez, mais j'ai hâte de voir le résultat final. Ça promet, ça promet. Voilà, on enlève bien ce que j'avais fait en trop. Voilà, c'est pas si mal. Je suis assez contente de mon travail. Je ne lance pas des fleurs, mais franchement, je pense que c'est assez ressemblant. Je continue de dégrader un peu. Voilà. Ensuite, on va appliquer tout de suite l'eyeliner parce qu'elle a quand même... j'ai l'impression qu'elle a un petit trait d'eyeliner sur la paupière, donc on va essayer de faire à peu près comme elle. Alors moi évidemment j'adapte le trait d'eyeliner par rapport à mes yeux. On va faire pareil avec le liner, le ras de cils inférieur. Elle a un ras de cils inférieur assez... vraiment même très épais. Voilà, je vais prendre un peu de carbone avec mon pinceau crayon, le noir que j'avais tout à l'heure. Et on va essayer de rendre le liner des cils inférieurs un peu plus flou. Ensuite, je vais reprendre mon pinceau plat. On va reprendre le Deep Truth et on va aller dégrader les cils inférieurs. On reprend du Fresh Water. En fait, ce qu'on a reproduit en haut, on le reproduit en bas. Tout simplement. On va estomper un petit peu tout ça avec le gros pinceau et le Vanilla qu'on avait tout à l'heure. Il m'énerve là, j'ai super mal fait.
le coin, on rectifie un petit peu, voilà. Ensuite, je vais prendre mon jumbo. On va prendre le jumbo blanc, le milk, et on va en mettre légèrement en waterline. Alors surtout pas trop, là j'en ai mis largement trop. C'est histoire d'illuminer l'intérieur de l'œil. Voilà. On va appliquer notre mascara. Alors voilà, une fois que j'ai appliqué le mascara, là j'ai mis mes faux cils. Donc c'est des faux cils qui sont pas trop voyants, juste histoire d'allonger un peu plus. J'ai marqué mes sourcils. Au début j'avais fait seulement celui-là, mais avec un trait de crayon qui n'était pas assez foncé par rapport à la carnation à la couleur de mes cheveux. Donc j'étais obligée de faire un peu plus foncé. Donc j'ai mis vraiment en arrondi légèrement en fait. J'ai enlevé ce qu'il y avait sur ma bouche pour vous montrer exactement comment j'ai fait. Alors, tout d'abord, bien mettre soit du fond de teint, soit de l'anti-cerne sur la bouche pour la rendre vraiment neutre. Ensuite, j'ai pris le crayon qui s'appelle Flashy Liner Waterproof, qui est un turquoise, qui s'appelle Flashy Blue, c'est le numéro 8. Et je l'ai mis en contour. Donc la bouche en cœur comme Lady Gaga. Alors on dessine le trait là où ce sera défini seulement. En bas. Alors j'espère que vous arrivez à voir s'il commence à faire un peu nuit. On va colorer l'intérieur. Voilà. Alors, en fait, comme c'est waterproof, ça va pas partir. Alors une fois que j'ai fait ça, j'ai pris mon paint pot qui s'appelle Delph, qui est un bleu turquoise. J'ai pris un petit pinceau plat et j'ai recouvert l'intérieur. En fait pour foncer le rouge à lèvres, parce qu'il n'est pas bleu clair comme ça, il est beaucoup plus foncé. Comme le paint pot en lui-même il est waterproof aussi, ça tombe bien, c'est nickel. Donc on colore bien l'intérieur pour vraiment donner un aspect bleu foncé. On va en mettre un peu en bas. Voilà, pour donner un aspect encore plus bleu, j'ai gardé le même pinceau, j'ai repris mon Deep Truth, le bleu foncé, le bleu marine, et en fait j'en ai mis un petit peu au centre. Je sais pas si vous voyez la différence, moi je la vois, ça fait beaucoup plus bleu. Et voilà le résultat, pratiquement terminé. En blush, alors Lady Gaga elle a un blush couleur pêche. Alors j'ai pris le blush Begin qui s'appelle Legend Blush, qui est un pêche avec des reflets dorés, que j'ai mis avec un pinceau biseauté. Et on en met sur les tempes. Et voilà le maquillage final. Alors j'espère que vous trouvez que ça ressemble au maquillage de Lady Gaga qui est présent sur la photo. Si vous avez des questions sur la méthode, si jamais vous voulez reproduire quoi que ce soit, vous pouvez me poser des questions, il n'y a pas de souci. Coraline, j'espère que tu aimes le maquillage, j'espère que ça te convient, que tu es contente du résultat. En tout cas, je te fais des gros bisous et des gros bisous à tout le monde. Salut!